lọc bớt cái xí này đâu rồi khnào phải na chỉ nói sẽ khnào không có bài gì ta mà ở đâu cũng khnào thì cá ăn lấy hàng khai tรงnày thế cái này có tông này cha em lại xong rồi lắp phải như thế actually hambai chini joto media friends dong no mia hor thangnai দুই তারিখ হর থানায় মিয়া 9টা এবার 9টা 9:30 ni bisingo kaisa ni no kaisa gotna angkha omo niro joton saimano election time rogo bom haike ingfai bom haike no same mia hor thangnayo an nogo taisa sia nugya gen gridok phai taisa nogo attack khaife bum khitar phaiya omo clear saimano election time o sao bumru Kita ekdom santi tongmasi chin elgawo chin area bisingo santi tong hotat jebro phaipire haini hai mia tei waisa an nogo bum khitarei riklangkha khari thangkha ombro tam proof khaina musu tam proof khaina musu bro chungno are ang nung haino motai bai ya kong nei mokon kaini khe takjak haisi anoro jole mo tong ni rob jole mo tong saimono haifon omai khaimani omake nogo phai attack khaimani om belai khe chaya haisi uya kong kong beri himai rok si dagi jago chin parani borok tong dagi jangnai oro phaire phaimani nai toi kar nai si masano mi phiogia ni obiang kharnai jung saimana si bo morok buni si oro bo borok oro kubului tong bo incident bo biang jaga thangui tong chin parani borok am kahku siu haisi no phurung nai haisi haifo please ang no request khayo oma ke kaisa nogo thangai attack khaimoro ekdom chaya omon sung bat khai nango because democracy tabon democracy walo jotono je hamjangmono khaileyo haisi ani hamjangmono ang khayani hamjangmono nang khaidi hebono nogo thangai emake attack khaimono ke belai ke chaya haisi mian ani amo babo tong tirjagi thang haisi bsas or an nogano jerai klei gnang tong je awasin khamo je ke marke awas per khamo gubin ja phung khanawi khang go serai rok tam khamo mia besok time rong khang hajar 9:20 9:20 PM kai besok rok khitar khana ngo jaka bro bro mia kaisa no khita kalangkha tara hora kis ma khita khana kiru bro kiris ma khita phagena hai keba nogon phai ate khai phibang khamo bro yang giat bu sojak ba hakchal ni simi bro khita kalangkha nge mo ekdom angkhe sajak li haisi ang ungjak liya oma ke bum ro khita lai mani kaisa no kaisa thanglai kaisa no kaisa thanglai ma khita lai ma please avoid khaidi ta khai bai chung haisi korok sapon chak rok ke dukh daman kena kemalia ke chak to dukh malia tam ke oni 9টা 20 টাকা খাবা যতন নক বিসিং তংমাই মানি মাই জানো সময় উন খাবা যতন নক বিসিং তংমাই মানি যদি ফাতারো তং হাঙ্গে গানা গিন তংমানি খেলে অম দুখ মান খামু গরব থাইসিং নুখানা বম হাইকে বিসিং দাজাক মানাই রক ওয়া বিসিং পয়েন্ট হাবি থাং খাইছি গাवम बरम देहर हाबंगे ताम हाबियाना बा नां हांगे बमंग नो प्लीज ओम हाय रक वायलेंस ओम काइसे सल्यूशन याइसी peace love almost kaisa solution jotona hamjama bising tisi kubui tongkhasi am kuplai na hisi nini sinemu ang YTF district committee ni vice president Raju Jomatia acha yong norong ni nogo mia horo bumru mani bo jagar kha sagri nokhlawa koita digi rogor khnabo 9টা de honsi de 9টা rogo norok ki walai marok to dotong gitam ni bagui norong nogo bumru khana saidma dong tani rokha kunu walai suklai am hero koritana haine nogo phai anachar bum khitar kalang kham haitana norole tabu tam na yong ta khanya nai dai ma tong nai ka ta no se bisini ya ko ino no horgo thukuri kalang kham haitana kai besuk per mani rok khana kaisa per mala kaisa na o jaga da je mia per mani acha oro hi bai si tong genno rok ke bai ke saiman ka o jaga mia hai ko thnang ka na yang bulai da chok khai jak nok la woi tan hai jak mang